Bismillahirrahmanirrahim. Syekhina Syekh Muhammad. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Nawafilu fal fardu ra'sul mali wa huwa aslut tijarati wa bihi tahsulun najatu wan naflu huwa ar-ribhu wa bihi al-fawzu fid darajati. Ujar Sidin, ujar Imam Ghazali. Ketahui olehmu hai talib, wahai penuntut ilmu, bahwasanya segala ibadat yang disuruh oleh Allah Ta'ala yang maha mulia dan maha tinggi itu ada kalanya fardu dan ada kalanya sunnat. Jadi secara umum ibadah itu terbagi dua, ada ibadah nang fardu atau wajib sama aja, dan ada kalanya sunnat. Kalau fardu itu kada boleh ditinggalkan, kada boleh ditinggalkan, kada kawa kada digawi, kada kawa ditinggalkan. Itu fardu atau wajib. Arti wajib itu ujar di dalam usul fikih, yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi, diberi pahala atas memperbuatnya, disiksa atau berdosa atas meninggalkannya. Itu gawian fardu, dikarja pahala, ditinggalkan berdosa. Adapun nang sunnat, nah sunnat itu yusabu ala fi'lihi, diberi pahala atas
memperbuatnya, wala yu'aqabu ala tarkihi, dan kahanda disiksa atas meninggalkannya. Itu perbedaan nang wajib nang sunat. Nah, ujar Imam Ghazali, maka fardu itu ra'sul mal. Ra'sul mal, asal kata ra'sul mal itu kepalanya harta, yakni maksudnya modal perniagaan. Nah, modal perniagaan. Ibadat fardu itu modal perniagaan. Ini diumpamakan seperti orang nang berusaha, nang fardu itu modalnya. Dan dengan dia nang fardu itu asal perniagaan kita. Dan dengan dia nang fardu dapat salamat. Nah, jadi siapa hendak salamat, salamat daripada murkanya Allah, salamat daripada siksanya Allah, kerjalah gawian nang fardu. Mudahan kita selalu dapat taufik hidayah untuk memelihara ibadat-ibadat nang fardu, amin. Nang hari-hari digawi nang fardu nang zahir, yaitu sembahyang nang 5. Nah, ini fardu nih, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Saban hari wajib 5 waktu. Adapun puasa apabila tiba bulan Ramadan. Adapun zakat apabila bisi harta sampai haul nisab. Adapun haji bagi orang yang mampu. Jadi nang hari-hari nang fardu itu sembahyang. Dan sunat itu, sunat, ibadat sunat maksudnya itu yaitu laba. Laba itu apa? Hujungan atau keuntungan. Bila ada bisi modal, ada harapan berhujung. Dan sunat itu yaitu laba daripada perniagaan. Dan dengan dia nang sunat itu dapat kemenangan dan derajat di dalam akhirat dan hampir kepada Allah Ta'ala. Siapa mengerja nang fardu salamat, siapa nang mengerja sunat itu mendapat derajat. Seandainya kada ada ibadat nang fardu, kada ada ibadat nang sunat, maka semuaan sama nang fardu aja, maka di surga kada berbeda-beda. Sedangkan di surga itu bertingkat-tingkat. Ada nang paling tinggi, ada nang tak bawah. Nah, ini kayaknya nang membedakannya nang sunat-sunat. Semakin banyak ibadat sunatnya, semakin tinggi derajatnya. Nah, kayak itulah. Semakin tinggi derajatnya. Seperti qabliyah ba'diyah, sembahyang nih sunat ya kah, dan yang lain-lainnya. Jaka puasa tuh sanayan Kamis sunat, jaka bajakat itu nang kada mahadang setahun sekali sunat ya. Tambah banyak nang sunat dikerja, tambah tinggi derajat seseorang itu di sisi Allah dan derajatnya di surga. Dan gawian sunat itu gawian Rasulullah. Jadi bila menggawi sunnah berarti orang itu membuktikan bahwa dia itu cinta lawan Rasulullah. Itu kalau lah orang nang cinta lawan Nabi berkumpul di dalam surga. Nah, itu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu tabaraka wa ta'ala, ma taqarraba ilayya. Itu ilayya bacaannya lah. Nah, tasdidnya tertinggal.
ma taqarraba ilayya al mutaqarribun. Mutaqarribun kalau lah kada mutaqarrabun. Bimisli ada'i maftaratu alaihim wa la yazalul 'abdu yataqarrabu ilayya, nah ilayya la bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa lisanuhu alladhi yantiqu bih wa yadahu alladhi yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa qalbahu alladhi yutmiru bihi. Masya Allah. Artinya ujar Allah, firman Allah tabaraka wa ta'ala di dalam hadis kursi, tiada menghampirkan kepadaku oleh orang yang menuntut hampir kepada aku dengan seumpama berbuat ibadah yang aku fardukan atas mereka itu. Orang yang mengerjakan ibadah fardu, maka orang itu hampir kepada Allah. Dan senantiasa hambaku menuntut hampir kepadaku dengan mengerjakan segala ibadat yang sunnat hingga aku kasih akan dia. Maka apabila telah kukasihi akan dia dengan sebab dia mengerjakan ibadat-ibadat sunnat tambahan daripada ibadat nang fardu adalah, nah barangkali tertinggal itulah, adalah aku pendengarannya yang mendengar ia dengan dia. Adalah aku pendengarannya yang mendengar ia dengan dia. Dan penglihatannya yang melihat ia dengan dia. Dan perkataannya yang ia berkata dengan dia. Dan tangan yang memegang dengan dia. Dan kakinya yang berjalan dengan dia, dan hatinya yang mencita ia dengan dia. Titik. Nah, jadi kelebihan orang yang mengerjakan ibadat sunat itu, Allah nang menjadi pendengarannya, penglihatannya, dan seterusnya nang tadi. Apa maksudnya nang ujar Allah Ta'ala, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih? Lamun orang itu nah mengerjakan ibadat sunat banyak, istiqomah, ikhlas, lalu kucintailah orang tersebut. Kalau sudah orang itu kucintai, jadi Allah, aku menjadi pendengarannya yang ia mendengar dengan dia. Apa maksudnya? Di antara ulama mengatakan maksudnya kuntu hafizan li sam'ihi, aku jadi Allah memelihara bagi pendengarannya. Nah, jadi Allah memelihara pendengaran orang nang dikasihinya, sehingga nang didengarnya selalu nang bagus terus. Nah itu diantaranya. Allah memelihara penglihatannya, sehingga nang dilihatnya nang bagus terus. Jadi maksud Allah menjadi pendengarannya memelihara, mentor. Jadi gawiannya itu dipelihara Tuhan. Lalu disebut orang tu mahpus. Orang nang dipelihara Tuhan kada mau tegawin nang dosa, karena berkat mengerjakan ibadat nang sunat dipelihara Tuhan gawian nang kada baik. Orang nang mahpus itulah nang disebut wali-walinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang wali itu terpelihara. Hendak tegawin nang kada baik diliung akan Tuhan. Diliung akan Tuhan, kada mau tegawin. Kalau nabi-nabi disebut maksum, kalau wali-wali disebut mahpus. Sampai berkat wali itu mahpus, anak cucunya pun dapat pemeliharaan Tuhan juga. Dalilnya yuhfazul aulad wa auladul aulad bi ta'atil ajdad, dipelihara anak dan anak daripada anak sampai ke bawah dengan berkat taat ibadat datunya. Jadi bila si datu nih orangnya gawian taat ibadat, orang soleh, orang wali, sidinnya dipelihara Tuhan sampai ke anak cucu terpelihara. Nah, minta maaf lah, ujar nih, buhan dato kelampayan nih. Nang mana aja orangnya, buhan dato kelampayan nih, karena sudah kana doa izin, anak cucuku
sampai ke bawah 7 turunan jadi orang yang baik-baik. Nya baik walau misalnya perjalanannya dulu meliuk-liuk. Jangan kayak berjalan tuh taliuk-liuk dulu, tapi pasti di akhir umurnya akan menjadi orang yang baik. Ini berkat pada Tuhan yang taat kepada Allah. Itu kelebihan orang yang bisi pada Tuhan yang soleh. Nah itu syukur benar mereka itu, ya bakhtuhum, alangkah beruntungnya mereka. Nah adapun makna yang lain nang orang itu dikasihi Allah dengan sebab mereka itu mengerjakan ibadat sunat, nang ujar Allah, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, aku menjadi pendengarannya yang ia mendengar dengan dia. Lalu dilebihkan Tuhan pendengarannya kada seperti pendengaran yang biasa. Kalau kita nang biasa ini mendengar nang normal hingga mana kira-kira nang paling kau mendengar, ya Allah ada batasnya. Muntakana namanya kejauhan kada tapi jelas, atau parak tapi kegimitan kada jelas juga, ya kalau atau parak dan nyaring telinganya tuli kada mendengar juga. Nah ini kita nang biasa, orang nang dilebihkan Tuhan itu pendengarnya mendengar jauh, melihat jauh, itu orang nang dikasihi Tuhan. Contohnya menurut Rasulullah tuh kada kisah lagi lah, ini nang di bawah Rasulullah nih, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Sidin rahatan khutbah di masjid hari Jumat. Sidin di Madinah khutbah. Ketika itu beliau mengirim syariah. Syariah itu pasukan perang yang tidak diikuti oleh Rasulullah. Syariah. Kalau jaish itu pasukan perang yang langsung dipimpin Rasulullah. Itu ada perbedaan sedikit, cuma sama maknanya tentara juga. Ternyata Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini rahatan asik. Sayyidina Abu Bakar ya kalah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq Umar kah? Masih Umar aja. Terima kasih. Sayyidina Umar. Ini ulun nih ragu-ragu aja tadi lah. Sayyidina Umar aja Siddiq. Sayyidina Umar lah. Sayyidina Umar udah. Sekalinya tiba-tiba di tengah khutbahnya Sayyidina Umar berkuciak, ya Sariyah al-Jabal al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal al-Jabal. Jauh nih di masjid perang, jauh di berapa pal ke sana, berapa puluh pal. Pertama nang ajaibnya Sayyidina Umar melihat jauh, padahal sidin dalam masjid kan. Kalau dalam masjid itu kan talindung dindingnya dulu, talindung gunung-gunung dan jauh karena melihat sidin melihat. Apa garang artis ya Syariah al-Jabal al-Jabal, artinya wahai tentara belindung ke belakang gunung, belindung ke belakang gunung, itu musuh menyerbu, belindung. Nah nang anehnya pulang tentara nang jauh di sana mendengar koriakannya. Namun kita halulung nang kadang-kadang juga ya, kecuali bawa urare api aja lah. Ya urare bahari kada ada zaman urare, kada ada zaman HP, kada ada zaman nang waya ini. Nah jadi berartilah urare tadi orang bahari juga. Urarinya langsung dari Allah Ta'ala. Sayyidina Umar melihat jarak jauh bahwa musuh sudah menghadang, sehingga beliau berteriak, ya Syariah al-Jabal, wahai tentara belindung ke belakang gunung. Itu pasukan mendengar pulang. Masya Allah. Itu nang di zaman bahari. Ada di zaman Habib Abu Bakar Gresik. Nah ulun bila sudah berkisah nang ini kata jemaat. Ulun dikisahkan guru juga. Habib Abu Bakar Gresik itu jar riwayat pernah satu hari berteriak di jendela. Nang di kiau siapa? Murid Sidin Habib Soleh Tanggul. Padahal antara Gresik ke Tanggul itu berapa jam perjalanan? Mau kesini ke Banjar kira-kira lebih Pak. Aduh usah kesini ke Banjar lah. Mulai lo Kupang ke Gang Harapan mungkin kadang-kadang hanya resapal 2 pal aja ya. Kalau ujar Habib Abu Bakar Gresik, Soleh karena Habib Soleh Sidin basisi aja murid Sidin kan di jendela. Soleh sehingga nang di Tanggul nyahuti pun
bahasa sahutan di jendela aja, masya Allah, ratusan kilometer hanya teriakan nang jarak jauh. Nang hanyar lagi kisahnya, nang kami menemui dahulu waktu pengajian di Sakumpul lah, pengajian di Sakumpul tulakan kami bersepeda bahari mulai dalam pagar ke Sakumpul tuh kira-kira 6-7 pal lah kurang lebih. Ke pasar aja dulu 3,5 palan lah, pasar ke Sakumpul dia sekitar 7 pal lah kurang lebih lah, kada bisa menghitung juga bang. Cuma lagi gagah bahari kuat bersepeda no. Padahal siang nang panas itu berduit kada ada di kantong. Ya kalau ini ya kalau haus-haus ke warung ada aja bang berduit, cuma harinya mayo-mayo gitu aja tuh loh. Tapi alhamdulillah bahari bila 1.000 mayo ke warung banyak secangkir wadai 2-3 mayo lah ya Allah. Lawan sidin aja bari no. Jadi ada guru nih Mang Uya tadi Jasidin tadi ada jar rombongan nang tulak ka Sakumpul tadi Jasidin ada ya nyelucuk rupanya dikisahkan Sidin rombongan mulai kampung motor pickup nang bahari nang duduk behiring itu nah itu gin kada muat begantung sapaleh sudah behiring-hiring besuberangan andaki kursi di tengah pulang masih kada muat juga begantung pulang man 20 saku isinya itu hanyar jalannya pulang sakit waktu itu antara hulu sungai ke Martapura itu nah batu bara, minta maaf lah ini kisahnya itu karena tahunjal motor nih nang berdiri itu minta maaf kebetulan begigi palsu orang tua ini rupanya itu Bang Nang jadi Sidin mengisahkan gigi palsu atau gugur mantapok. Jadi Sidin ini menggendah ke nih motor pir mandek pir maksudnya gigi palsu tuh sehingga ya kan sekalinya motornya belum pas memandak ya lah motor di belakang meranjah gigi palsu jadi ujar nang begantung nah pada sampat lagi ya gigi palsu ku diranjah motor sebelah sudah kisahnya nih ya kalau kada tahu juga siapa rombongan nang tadi sekalinya tumbur di parkir sekalinya nang kejadian itu adalah rombongan bubuhan abahnya Adul orang desa 9B. Nah jadi ulang tahu kisahnya berarti guru tuh kada bahapal kisah yang kita berkisah-kisah mengarang-arang bisa ya kalau ternyata tumbur di parkir ketahuan guru jah gigi palsu gugur tadi mah lihat Sidin di Sakumpul orang di jalan mulai rantau nah dikisahkan Sidin pengajian tadi ada orang di jalan keguguran gigi palsu tadi ini haro tak kajutan di motor tadi nah ketahuan Sidin gigi palsu gugur. Jadi orang nangka itu melihat jauh lah melihat jauh nah itu orang nang dikasih Allah lalu disebut kasyaf marahnya lah kasyaf di mata melihat jauh kasyaf di telinga mendengar jauh kasyaf di hati napa nang digeritik pas ada kita ini paling pakai kira aja lah kira-kira iya juga sako aja lah nah bisa bujung bisa kada orang bahari hawas-hawas Tuan Guru bahari hawas-hawas diberi Tuhan kelebihan ya kah wah ini jarang ngalih mencari gitu sekolah nang wah ini ngalih kalau mencari nang itu leh ngalih ada ya kalau di ngalih bahari guru Sungai Kalang tuh kasyaf bener juga guru Sungai Kalang
ulun bilang ke situ, rancak bilang ke situ kan, pas sudah ulun sekolah di Martapura bilang sekalinya duduk belum pandir lagi di Martapura, wah ini ulanglah sekolah, inggih guru kitab anu lah dibacalah, inggih guru sampai ke kitab-kitabnya ketahuan sih nang kita lajari tuh di Martapura pulang, wah inilah inggih guru kitab bajuri sudah dibacalah, inggih guru inggih lagi inggih. Hawas orang bahari hawas. Nah itu berkat amalan tadi, tapi kada boleh kena amalan sunat supaya kasyaf. Nah salah tujuannya lah, itu kada, ini hadiah daripada Allah. Kalau di dalam pagar bahari noh hawas nih Abah Nuh Guru Nuzhan hawas ya. Kawan ulun orang anu nih angkinam, anak minta doakan kalau warganya tolak haji dan selamat. Bibah dapat hidin, anak minta doakan tolak haji kah? Belum mau pandir lagi, inggih guru anu kayak itulah orangnya. Belum mau ucap lagi, inggih guru itu. Kadang alih pandir lah, kayak itu tuh lah. Situ tahu dulu. Masya Allah. Kalau Abah Nun itu sampai nang di dalam tanah itu melihat tabuk di situ. Di tabuk ada bandanya dalam tanah. Kelihatan Tuhan. Nang bata-bata nang gunung-gunung bahari itu bekas sisa-sisa bangunan kerajaan-kerajaan. Ini tabuk di situ. Diberi Tuhan. Ini dari mana dalilnya nah? Nah, jadi kalau orang dikasihi Tuhan dengan sebab mengerja amal-amal nang sunat, maka Tuhan Allah Subhanahu wa taala memberikan kelebihan telinganya, matanya dan sebagainya. Anu bahajar, ulun hendak balayar ya. Kemana kakal tim Ujahidin aja balayar asa jangan kakal tim. Itu aja pesanku, asa jangan kakal tim. Lawan orang kampung juga nih kan, orang kampung itu bila hendak tulok belayar bilang ke tuan guru ya kah, jadiin jangan kakal tim, tapi nya anak ke mana kah, anak ke Jawa kah, ujung pandang kah, asa jangan kakal tim. Rupanya nang hendak belayar ini niatnya hendak kakal tim. Kenapa guru manang hati lalu penasaran, lalu dilanggar artinya dilanggar pada sidin. Arau sekalinya di kaltim situ jangan berujung bangkrut, usahanya bangkrut, akhirnya menyasal juga dah ada kalau dilanggar juga nih papada orang Tuhan nih. Bolehkah ke kampung? Mungkin begeru kapal aja ke bahasa kita. Bilang pula hanya duduk unda padahi sudah nyawa jaka kaltem. Padahal ini bisa sembunyi tuh lakne, sudah unda padahi kalau jangan kaltem. Kan orang bahari. Masya Allah. Abah Nuh meninggal tahun 97. Alhamdulillah saat menamis tumat. Dapat tadi sambungannya, orang bahari luar biasa lah, Masya Allah. Ujar ading sidin Abah Nuh itu Guru Nuzhan itu, Abah Nuh tuh Guru Nuzhan karena sidin satahunan makan manisan aja, satahunan makan manisan, kada makan nasi. Kamu kita kalau lah setahun makan manisan, ini lapar manisan di mama, hidup aja lah, manisan aja di mama. Jadi bilanya lapar manisan di mama akan nang kada nyawa. Nah orang bari mujahadahnya satahunan jadi nang ading sidin sampai kisah sidinnya kada wani julun betakun. Inya kalau bilanya parut nih berasih lalu ringan
ya kalau beribadah tuh nah nyaringan beribadah tuh nyeparut ringan juga amun parutnya nih hibak tabarat beribadah ngomong bahari sampai gitu lah. Napa tadi sama yuk jadi orang nang ibadah sunat dikerjanya tambah nang wajib dikasihi Allah. Kalau sudah Allah mengasihi dipelihara Allah matanya, telinganya, tangannya, kakinya, hatinya dipelihara mananya bisa atau mananya dilebihkan di luar kewajaran ya Pak. Atau bisa juga bila jarah betamuan lawan nang dijarahi itu guru bangil kalau jarah guru bangil nih udah bagus kumpul ya amun kita biasanya jarah kada pertemuan kalau orang nang dijarahi malihat kada kita guru bangil jarah lo nambah guru kumpul gimana luar batang kisah aja bang lah sekalinya napa disuruh bepingkot guru bangil nih menyuruh bepingkot sini lah di paha melihat lawan orangnya pandiran bangnya masya Allah han itu diberi Tuhan kelebihan karena lah kita ini kada melihat kita lah termasuk ulat napa semuanya ketahui olehmu hai talib bahwa tiada kuasa engkau mendirikan akan segala ibadah yang disuruhkan Allah Ta'ala itu dengan kecuali dengan sungguh-sungguh memeliharakan hatimu dan anggotamu pada tiap-tiap apa nyata bacanya ketikanya iyalah ya kah ketahui olehmu hai talib bahwa tiada kuasa engkau mendirikan akan segala ibadah yang disuruhkan Allah baik itu nang wajib nang sunat itu dengan sungguh-sungguh maksudnya kecuali dengan sungguh-sungguh memeliharakan hatimu dan segala anggotamu pada tiap-tiap ketikanya kah bacanya dan tiap-tiap nafsumu daripada ketika pagi hingga petang dijaga hati tiap waktu dan dijaga nafsu tiap waktu pagi hingga petang artinya bersungguh-sungguh juga nih lah bersungguh-sungguh ada kawan menggawi mengkada bersungguh-sungguh dan kuasa engkau atas yang demikian itu melainkan engkau beri bahagian segala waktumu itu dengan wirid jadi artinya supaya kita itu waktu tegawi lawan ibadah adalah kita beri bahagian waktu dengan wirid bahasa kita tuh diatur waktu nih ya kah di antaranya nang mesti dihidupakan mudahan kawa sama-sama nih lah angka ini nah maghrib isya ini diisi wirid ya kalah among kawa mulai belum maghrib sudah berwirid hadang maghrib kemudian sebelum subuh sesudah asar maksudnya menghadang maghrib kemudian antara maghrib isya 2 kemudian sebelum subuh 3 kemudian sesudah subuh 4 nah itu 4 waktu nang bagus benar dihidupakan ada wiritan-wiritannya wiritan itu artinya amalan-amalan nang kita atur kayak abah guru kumpul tuh ujar lah imbah juhur napa kalian sidin imbah juhur baca Quran ya kalau berapa juz sehari
5 juz sehari, 5 juz berarti sahatam berapa hari tuh? 5 juz sehari, 6 hari lah, 6 hari sahatam. 5 juz orang nang hafal tuh satu mateja hafal 5 juz tuh biasa aja, hari-hari pulang sudah hafal, hari-hari pulang jadi 5 juz tuh biasa jadi kayak kita baca Yasin juga hari-hari gak ada apa-apa lagi sudah terbiasa. Tambah pulang wiritan yang lain sidin macam-macam nah kita kalau banyak kayak sidin ada tuh, mudah-mudahan waktu diisi dengan wiridan amalan-amalan supaya umur waktu berberkah. Melainkan engkau beri bahagian segala waktumu itu dengan wirid-wirid dan ibadah daripada pagi hingga petang. Maka engkau ingatkan pada tiap-tiap waktumu akan segala ibadah yang disuruhkan Allah Ta'ala. Keganangan bila jam 9 menduha udah terbiasa keingatan terus jam 9 tanah duha nih ya kan bila 9 duha maka engkau ingatkan pada tiap-tiap waktumu akan segala ibadat yang disuruhkan Allah Ta'ala maka engkau kerjakan akan dia. Dan apabila engkau bangun daripada tidur nasidin ma'aturakan bila bangun guring jar kita ini saban malam guring terus nah ini nah pada sidin bilanya bangun guring maka hendaklah engkau bangun dahulu daripada terbit fajar satu dan kita kau amalkan amin sebelum fajar sungsung bangun dan adalah pertama-tama berlaku di dalam hatimu dan lidahmu akan zikrullah Ta'ala. Jadi bila bangun guring jangan apa-apa yang diucap kecuali zikrullah, jangan langsung mencari nafkah lah mencari HP meliti jam lah atau mencari rokok langsung bangun lah nah jangan bangun guring berzikir dulu hati ingat lawan Tuhan. Nah ini bacaannya nah maka baca olehmu pada ketika itu bangun guring alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur itu nah handapnya. Di sini tambahannya asbahna wa asbahal mulku lillah wal azamatu wa sultanu lillah wal izzatu wal qudratu lillahi rabbil alamin asbahna ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas itu ikhlas bacaannya wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin Allahumma inna nas'aluka an tab'asna fi hadzal yawm ila kulli khair wa a'udzu bika an ajtariha fihi su'an au bacanya ajurrahu ila muslim Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya bika namut wa ilaihin nusyur nas'aluka khaira hadzal yawm wa khaira ma fihi wa na'udzu bika min syarri hadzal yawm wa syarri ma fihi. Itu nang panjangnya leh urut ada hafal juga minimal kita bacaan nang handap bangun guring alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Bersyukur kita nih bangun guring alhamdulillah. Nah artinya segala puji bagi Allah ahyana yang menghidupkan kami ba'dama amatana sesudah mematikan kami wa ilaihin nusyur dan kepadanya kita dihalau ke padang mahsyar. Alhamdulillah bangun pulang kada salajur jaka salajur nah bahabar nang laki menggerak banyak banyak bahari kejadian ada di kampung ulun tuh di Parinjahan Muka orang dua lagi bini jadi ujar nang laki banyak orang sudah bergerakan subuh kada menyinggahi tinggalkan lina laki ke
ke kamar mandi, tuntung sudah bersih namanya orang sudah ada digarap terus nih namanya orang kamar tidak menyinggihi lagi. Nah jangan lagi apa nih biasanya di kiau berbuat aja lagi berapa kali mangiau-ngiau tidak menyinggihi lagi namanya nah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah jadi artinya bisa orang guring tuh salajur meninggal dunia, makanya kita bilanya bangun bersyukur alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Dan kita bilanya hendak guring beingat juga kalau pina mati ratan guring, jangan guring saguring-guring guring kada beingat-ingat habis mati munnya mati ratan guring nang kada beingat mati kada ingat kan. Makanya kita hendak guring bacaan benar tuh lah. Oh ini macam-macam bacaannya. Nang terakhir bersyahadat supaya akhir nang diucap itu ucapan 2 kalimat syahadat, ucapan la ilaha illallah. Lamun mati juga berarti mati berzikir. Ada ulun dilajari guru. Dilajari guru 4 macam kalimat anak guring kada usah diucap direnungakan aja. Ya Allah, 1 ya Allah ampuni dosa ulun, ya Allah terima taubat ulun, minta ampun dulu. Yang kedua ya Allah kerjanya Bang, ya Allah semua orang nang manzalim ulun itulah ya Allah semua orang nang manzalim ulun atau pokoknya nang berurusan kita. Manzalim itu macam-macam semua orang nang manzalim ulun maafakan, ulun ridhoi. 1. Nang kedua buka akan hati orang nang ulun zalim untuk meridhoi ulun. Nah ya lah nya ada kemungkinan orang salah lawan kita pun salah juga orang. Jadi orang nang menzalim ulun ridhoi, dan buka akan hati orang nang ulun zalim mudahnya meridhoi ulun. Itu sama nih. Nah kemudian ya Allah panjang akan umur ulun. Lamun ulun panjang umur, mudahan ulun panjang umur artinya hidup pulang isok, maka ulun beri taufik hidayah untuk taat ibadat. Nah yang 3 sudah, lamunnya ulun habis umur malam ini mati akan ulun husnul khatimah. Gorengan lagi. Nah jadi balapas sudah. Amunnya bangun mudahan taat ibadat, amunnya mati husnul khatimah. Urang salah maafakan, mun ulun nang salah mudahan dimaafakan. Lapang bener lah, lapas dah. Urang nang salah ulun maafakan, ulun nang salah lawan orang mudahan orang mamaafakan. Lamun ulun pian beri panjang umur mudahan gawin ulun taat ibadat. Lamun ulun habis umur malam ini matikan husnul khatimah. Nah itu hendak guring. Adapun bangun guring polong tambahannya nih ujar guru muas ajarlah ulun ini mengambil ilmu lawan kawan juga nih guru Baihaqi. Nah ada ngaran sidin guru Baihaqi alumni dalam pagar jiwa. Guru Baihaqi ini bilang guru muas, ujar guru muas bila bangun guring mengatakan 4 macam maka termasuk orang nang syukur. Ditulis termasuk syukur bila bangun guring mengatakan nang 4. Apa nang 4 ya? 1. Alhamdulillah atas nikmat iman dan Islam. Nang kedua alhamdulillah nikmat aku dijadikan jadi umat Nabi Muhammad SAW. Nang ketiga alhamdulillah Allah menutupi aib kekuranganku. Nang nomor 4 alhamdulillah Allah mencukupakan rezekiku. Nah 4 tuh cukup. Bila nang 4 tuh diganang bangun guring disyukuri termasuklah kita syukur kepada Allah Ta'ala. Maka nyata nang 4 sudah ya Allah iman Islam alhamdulillah. Jadi bangun guring nyatakan nikmat aja supaya gembira. Jangan bangun guring mengatakan nang pusang-pusang aja. Nah, ini motor mogok serapa ini mah. Ini mah harus diingatkan yang nikmat aja dulu.
iman Islam alhamdulillah. Masalah duit belakangan dulu ya Allah, iman Islam dulu syukuri. Jadi umat Nabi Muhammad syukuri dulu. Aib kok kata orang syukuri dulu, rezeki cukup syukuri dulu. Urusan belakangan aja dan selesai. Itu adalah azan ada orang lah. Makanya nah sedikit lagi kita habiskan nah. Maka apabila engkau memakai akan kain itu artinya tapih ka baju ka itu nang kainnya aja bang. Maka hendaklah engkau niatkan dengan dia memakai kain mengerjakan suruh Allah Ta'ala pada menutup aurat. Nah jadi niat berbaju betapih hendak menutup aurat lalu jadi pahala, karena menutup aurat hukumnya wajib, mengerjakan wajib pahala. Nah, dan jangan engkau kasatkan, jangan engkau tujukan memakai kain itu supaya dipuji orang. Nah jangan memakai nang pina bagus-bagus nang larang-larang supaya dipuji orang, itu salah niat, karena kasat yang demikian itu jadi riya dan haram hukumnya. Nah jadi tergantung niat lah. Aja memakai nang bagus-bagus tapi niatnya nutup aurat, nah itu jadi pahala. Hendak tambahi sebuting lagi memakai nang bagus-bagus tahadus bin nikmat. Pertama menutup aurat, nang kedua tahadus bin nikmat. Oh, ini ada tuan guru tuh tapi kada menang murah, tapi tengah 2 juta. Abu jur baju nang larang jangan dipadakan sidin tuh agak lah. Ini orang pertama nutup aurat, nang kedua wa amma bi ni'mati rabbika bahadis. Tapi kalau abah noh tadi lain pulang sidin, aku di sidin amun nukar tapi nang 100.000 bahari nang 100.000 tuh larang tuh. Aku hakun nukar nang 10.000 bahari 10.000 ada tapi nang 6.000 gitu sawat nukar bahari tapi 6.000 jisidin bahari belajaran aku nih jadiin tapi nang 100.000 selambar, aku baik nang 100.000 tuh kutukarakan nang ka 10.000 10 lambar ku pakai jadiin sambayang 10 lambar baganti-ganti banyak nang jadi saksi aku beribadah. Wow itu lain pulang pandangannya lah. Jadi terserah saja, hendak nang murah banyak, hendak nang larang sabuting, tergantung niatnya juga. Jadi aja nang larang tapi niatnya tahadus bin nikmat. Wallahu a'lam bishawab. Bila ada manfaat saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an ala kulli hal. Na'udzu min Allahumma salli bi sadrika jamil wastur ayyib wa 'allimna 'anna wa la tajhafil barakati ma'anna warzuqna ikhlas fi talabil ilm. Nasi jami'an sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna.